waterfalls development committee pu nangli tum seng pon lo la so ki seng alo nangli tum ko an kichun dolo la pen nangli tum seng det pen non kidam tang an sitami ladak lason ki thek long adim ta do je bahira pen sitami munir nang la sinangli tum la so puthak nangli ko pc pu dun ni posa Aprang si Karbeng Long TV9 News Tufan Akiro Pipar Piglo la penang listame la puson karju pod ni tami nang phan Akiro Pipar Jerbong nang le na karju tami mesen lo na si pini ni tum la jaseme lokho langso waterfall development community ni tum kidam tang agos 7 ani ni tum seng palo la bangso committee na sini tum committee ke seng hol bang ha so bang ke ni tum lapuan rade ni tum long na chitu dun pe lapuan ni tum sang deng klem pachun klang ponji puni tum haso bang ke lapuan ni tum ninga chi thedam ave sitame Nesimen dakla lokho langso lokho jan puda pudet la tum arat pen chenglok la penadak arang wasar ni tum long nang chiram nang chitudun la pen jasimen la ni tum lokho langso waterfall president secretary la ni tum funding na chithepen la puan nang ni tum long na chitudun lo la selang ni tum same ni tum long la puson rat mate la son men power ni tum long na chitudun polang tum phasame ningak long pen alang ni tum tame kachuro pipar pik lo la sipini ni tum la bangso committee seng det pen abangke nile tum mina jungjunga khipen stamini tum ka chirung pandolo lasi na pen dak arada tum samini tum long na chiradun pen si pinang ana sayang dengeni tum pachun palonglo la pen dak adima bang kenon maget kidam ke bang towar bang ka sapsau akasik sak do chelang lasi pini bani tum kadoga ve akhi chipadam pen tum pini ani sia farman ke ni tum dak GCB wan lo lasi dak GCB pen tum pinang an bang ke towar sami bonai lo lasi towar pini ka bonai bom stami dang ni lason bait la pen garis bangke pini ani si kabunai pen stame chileng phone wang phone abangke uno la pen non ki wang jilang ani ans stame nitum anso se ki claim ki dam chipaduk pon krupji la pen ladak nituma afan dak arong arat tum aning nang chi the teng pen la pen tum ki mang teng pen asayang deng tin stame isi ke pachun ponji phansini tum tame chisik chidang pon lo sir tangke nili nangkar ji la pen lo nangli tum dak lokho langso waterfalls development committee along nangli tum revenue ke palong I phanangli tum kan bak bor ilos dak aprang sige la TV9 news tum phan se akero pila la pini ni tum dak lokho langso waterfalls development committee pen sai ke claim along nangli tum na chitong na thega po se nili ke thanji abang ke la lo je nili tum dak lokho langso waterfalls development committee hin pen bangke ye nili tum revenue long nai pura nili tum matha the athe revenue ta ni tum kelong e phane tum ning masi the thai we athe da ke pu asam pen karbeng long border dong ye atok da kaching tho da abi pin na si ni tum da kaching tho da abi pin lang si na so ke paching tho ye phan si ni tum da si langsun stame dolo hala so langsun pen amen nc nilitum lokho langso waterfalls development committee punitum rong asar la pen la dak rong si duan pen seminitum chingki chingwai pen amen bang nilitum mahang same pathek pono kedam tang agos 7 ho chin tum mahang pathek pono hala so nang thek dat pen nitum first ang deng claim alo sa sinon bang ke second ang deng sin tum ke claim lo so ke claim pen dak rong raduan same ni tumalong nang chetong nun pen ni tumalong ardina ki pidun thek par same halang ni tum phan same choro lo na pen same kamo nang ni na karju revenue long ma pu revenue ke long ya phan se ni tum la da ke sengali la ke rong arat paching thor na pu phan se ni tum ke seng ye ra so alang sun ni tum bilo bote assam ben same wang po mate na ne la akelo foreign country ben same dak ki ju ke lang phan wang po hala so ke wang alo gor si la dak isi ke mesena dim same nang thek long po je so long pen government along pen same isi scheme mukha same chuan long po mate chuhang nun long po committee hui pen chuhang nun pen ba so langsun mate la so langsun men pen la dak lokho arong arar tum ban same kaching tho long pon pu pusin ni tum labang so committee seng pen se nona mat ke ni tum kipado pon lal la so channel ahin ben nangli karbiang long angkang pi mate nangli tum la tebok terai phansita me nangli tum la so channel atru ben nangli tum penya message ping tung masa kadom aprang si TV9 news pherang ke nangli ladak nilitum sai ke claim long nang humri pot churo lo la bangso message ki pikang tung ki piji ge la puhen lo ladak lokho langso water for development committee pusi nilitum committee seng pen amen sita lapson so irlo sitambe labdak aprang ke
Lokhojan lapen mikir chang waterfall pusi la bang so siamen ki la pen bang la bang so alang sun along wang pik munitum jasemet ke bang khesi wang gohati pen anta wang pusi la daga rong arat mate agang bura nang than nilitum nang humri cheng hosta nang than dun la pen la son si dopik lo sta me ilikar bi ke la dak ke wang bang kompik pu la si non nilitum la dak nang thek long pen alang sun sta me pik la dak ke lokho lang solo waterfall lo la pen la pu ke thom do la pu ke la pu nili ar ina thu bang ke an bolang so waterfall pulo la pen la puta kaprek la som si amen bang teng ne det la puta do lang sun ke thom do la si nang litum jasemet karbi anglong angkang mate arat karbi anglong lo pura nang litum ta wang son so a committee nilitung kopi posisi nang ko ma Gulaha district border report la si ladak border pen karbi anglong angkang long mane karbi atum kachirai long thipji aphansi nilitum ladak kabor I la pen ladak labang solo kot